السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de yine sahabelerden bahsedeceğiz. Bu konu uzun zamandan beri devam ede gelmektedir. Bedir sahabeleriyle ilgili ilk olarak Katada bin Ma'an Ansari, Hazreti Katada Ensar'dan olup Hazret Benu Zafer kabilesine aittir. Numan Berzad babasının ismi ve annesinin ismi Uneysa bin Keydi. Hazreti Katada'nın Abu Umer'dan başka Abu Amer, Abu Abdullah ile ilişkileri vardı. Hazreti Sa'd Kudri üvey kardeşi olup Hazreti Katada sahabelerden ilk Akba'da yer alan 70 sahabeden birisiydi. Alet Ulema bin İshak'ın bildirdiğine göre o şöyle demişti. O Ensari sahabelerden değildi veya orada görülmemişti o. Hazreti Katada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in okçuları arasında Uhud, Hendek ve bütün diğer savaşlarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdi. Uhud savaşı esnasında Hazreti Katada'nın oku onun gözünü çıkarttı. Bütün gözü dışarı çıktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek "Ey Allah-u Teala'nın Resulü, bu oktan dolayı gözüm dışarıya fırladı. Ben hanımımı çok seviyorum. Bu durumda beni görürse gözümü belki de bana ters davranacak diye korkuyorum." O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu kendi eliyle yerine koydu gözünü ve gözü görmeye başladı. O yaşlı olmasına rağmen özellikle bu gözü daha güçlüydü görmekte. Bir hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun gözüne tükürüğünü sürdü ve bunun sonucu olarak da iki gözü de görmeye başladı. Hazreti Katada'nın bildirdiğine göre bu durumu kendisi görerek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o yayı bana verdi.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde bu yayı kullanarak ta ki o yay kırılıncaya kadar o yayı kullandı. Yani ok ve yayı kullandı. Buna rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde normal olarak Hazreti Talha'dan bahsedilir fakat bu kişiden bahsedilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde durarak ne zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru ok geldiyse ben vücudumu onun o okların önüne koydum. Böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek bedenine kalkan oldum. Bu zamanda oklar benim gözüme isabet etti ve böylece gözüm dışarıya fırladı. Ve tamamen ayrıldı göz çukurumdan. Bunu elime aldım, gözümü elime aldım. Saldırganlar durduğunda gözümü elime aldım ve onu elime alarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu elimde görünce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ağlamaya başladı. Ey Allah'ım dedi. Katada kendi yüzünden ziyade Resul-i Ekrem'i korudu, peygamberini korudu. Bu göz, ey Allah'ım, bu gözü diğer gözden daha güçlü kıl. Bu göz daha güçlü oldu ve öbüründen daha fazla, daha iyi görmeye başladı. Hazreti Katada kendisi bildirdiğine göre başka bir yerde hanımımdan korkuyorum, bu şekilde hanımımın önüne çıkmak istemiyorum demedi. Fakat belki başka diğer tarihçiler bu sözleri daha ilginç yapmak için bunu bildirdi. Hazreti Katada kendisi bundan hiç bahsetmedi. Hanımına giderek gözünü hanımına göstermekten korktu diye değil. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti ve onu kendi eliyle gördü ve iyileşti ve bu gözü daha iyi görmeye başladı. Bundan sonra Hazreti Katada Zül-Eyn olarak yani tek gözlü olarak tanınır. Bu isim ona verir. Hazreti Katada Hendek ve diğer savaşlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldı. Mekke'nin zaferinde Beni Zafer kabilenin bayrağı elindeydi. 65 yaşında vefat etti. Hicretten 23. yıl sonra onun cenazesi Medine'ye getirildi ve Ebu Said Kudri onun cenazesini Hazreti Müslüman ve Haris onu görmek için mezara gitti. Başka bir ifadeye göre Hazreti Ömer de onu görmek için mezarına gitti. Hazreti Katada'nın torunu Asım bin Ömer idi. O değişik kabilelerin seceresini ve soyunu çok iyi bilirdi. İbn-i Hishak bu yolla çok bilgiler verdi. Bir bilgiye göre Allah-u Teala'nın peygamberi bir keresinde bir yay vardı elinde. Başka bir ağaç vardı ki bu ağaçtan da ok yapılırdı. Bu Uhud Savaşı esnasında yay kullanılmadığından dolayı Hazreti Ebu Katada kullanınca o kırıldı. Hazreti Katada'nın bildirdiğine göre Ensar arasında bir aile vardı. Beni Hubeyr denilirdi ona. Onlar 3 kardeşti bu aile. Beşir, Mübeşir and Beşer. Beşer münafıktı, ikiyüzlüydü. O şiir söylerdi ve şiirle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerini aşağılardı. Görünüşte Müslümandı ama davranışları başka türlüydü. Kendisini öyle bir Arap, belli Araplar arasına sayardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri
bu şiiri duyduğunda, onun söylediği şiiri duyduğunda, ben Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bu kötü insan tarafından söylenmiştir. Sahabeler de bunu duydu ve bu şiiri duyduklarında bu Ömer'ik tarafından, yani Ömer'in oğlu tarafından söylendiğini biliyorlardı. Bu cehalet döneminde ve İslam döneminde onların karakterleri farklıydı. Cehalet döneminde ve İslam'da onların ihtiyaçları vardı, fakirdi. Medine'de insanlar hurma yerlerdi veya arpa yerlerdi. Zengin oğullarında beyaz unlu yerlerdi ve o öğütülmüştü. Zengin insanlar Suriye'den bu öğütülmüş unları getirirlerdi. Fakat diğerleri başka şeyler yerdi, arpa gibi. Bir keresinde bir tacir geldi Suriye'den. Amcam Zaha bir Zayid bir çuval beyaz un aldı ve onu kendi torbasına koydu. Ayrıca kendisinde bu torbada ok ve yay vardı. Hırsızın birisi duvardan atlamış ve bu hem silahlı hem de yiyeceği çalmıştı. Sabahleyin amcam bana geldi. Yeğenim dedi, bugün veya gece yarısı bir kişi gelmiş ve bütün yiyeceği ve silahları almışlar. Bunu araştırdık, gördük ve bunu Medek kabilesinden birisi almıştı. O ateş yakıyordu ve belki de bu çaldıklarından yiyecek hazırlıyor diye düşündüm. Bunu araştırırken beni mübarek Allah-u Teala'ya yemin ederim ki belki de sizin hırsızınız Lebib'dir. Başkasına iftira atıyor. Cevap olarak Lebid dürüst bir Müslümandır. Lebid bunu duyunca beni mübarek bundan dolayı beni suçluyor. Ve o silahını aldı ve ben hırsız mıyım dedi. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki biz gerçek hırsızı buluncaya kadar bu böyle yapacağız. İnsanlar, efendim siz kılınızı çekin, siz hırsız olmadığınızı biliyoruz. Daha da araştırdılar, çevreden araştırdılar. Beni Übarek'in hırsız olduğundan şüphelendik. Amcam, ey yeğenim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e git ve ondan rica etti. Belki de o benim kaybolan malımı bulmuştur. Bunu duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittim ve evimizden bazı kişiler kendi evimizden hata yapmaktadır. Benim amcamın evine gitti ve onun mallarını çaldı. Keşke o silahları geri getirse, fakat yiyeceklerle ilgili olarak ona ihtiyacımız yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben danıştıktan sonra kararımı vereceğim dedi. Beni Übarek'ten bir kişi bunu duyunca kendi insanlarına döndü. Usayr bin Urfa idi onun ismi. Bu meseleyle ilgili olarak konuştu ve ayrıca bazı insanlar, oradaki etraftakiler aynı fikirde oldular. Hepsi beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Ey Allah-u Teala'nın Resulü, Katada bin Numan ve amcası ellerinde hiçbir delil olmadan ailesinin yaptığı bir kötülüğü bize yüklüyorlar. Ellerinde bir delil olmadan bu hırsızlıkla ilgili olarak Katada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gideceğim ve onunla konuşacağım dedi. Resul sallallahu aleyhi ve sellem, siz hırsızlıkla ilgili olarak
onların Müslüman olduğunu ve iyi insanlar olduğunu söylediniz. Hiçbir elinizde bir delil yoktur. Ebu Katada cevap olarak ben ona döneceğim. O dindar bir kişidir Ebu Katada. Ona döndüm ve keşke dedim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu söylememiş olsaydım. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem belki de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i incittim diye düşündüm. Bütün malımı kaybetsem bile hiç aldırış etmem ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir sıkıntı vermemiş olsaydım. Amcam bana geldi ve bu konuyla ilgili olarak ne yaptın yeğenim dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haber verdim ve o Allah-u Teala bizim yardımcımızdır dedi. Kısa bir müddet sonra, bu konuşmadan sonra Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesi nazil oldu. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı liyahkuma beynen nasi bima arakallah ve la tekul lil haliline hasibma. Yani şüphesiz biz sana hak ihtiva eden bu kitabı indirdik. Sen insanlar arasında onun sana gösterdiği yol ile hüküm ver. Sakın hainlere hiç savunma. Hainin burada mübarekle ilgiliydi. Vestağfirullah, Allah'tan mağfiret dile. İnnallaha kana gafuran rahime. Allah sonsuz bağışlayan ve rahimdir. Rahmet edendir. Ve Allah sonra Allah-u Teala ve la tucadil anillezine yahtanune anfusahum. İnnallaha la yuhibbu men kana habanan asima. Yestağfuna minen nasi ve la yestahduna minallah ve huve ma'ahum iz büyütine ma la yurda minal kavle ve kânallâhu bima ya'melûne muhîta. Ha entum haulâi cadeltum anhum fil hayâted dünya ve men yubadilullâhi anhum yevmel kıyameh em men yekûnû aleyhim vekîlâ ve men ya'mel su'el ev yezlemu nefsehu thumma yestağfirullahu yecilillahi gafurur rahim. Kendilerine hainlik edenlerden yana olup sakın onları savunma. Allah hainlikte ileri gitmiş, günahkarları iyice saplanmış olanları hiç sevmez. Onlar insanlardan gizliyorlar da Allah'tan gizlemiyorlar. Halbuki onlar geceleyin onun sevmediği konuşmalar hakkında birbirleriyle tartışırlar, danışırlar. Ne oluyor? Allah yaptıklarını mahvedecektir. Dinleyin, dünya hayatında onları durmadan savunmuş olan sizlersiniz. Peki ama kıyamet günü onları kim savunacaktır? Veya o gün onları kim koruyacaktır? Kim kötülük işlerse veya kendine zulmederse, sonra Allah'tan af dilerse, Allah'ın sonsuz bağışlayan ve rahmet eden olduğunu görecektir. Kim kötülük işlerse, ancak kendi canına etmiş. Allah her şeyi çok iyi bilen ve hikmet sahibi olandır. Kim bir kusur veya günah işlerse, onu suçsuza atarsa, şüphesiz o iftira etmiş ve apaçık bir günah yüklenmiş olur. Bu Beni Uberek'in ifadesini gösterir. O
Bu hırsızlık Labib Suhal tarafından yapıldı. Allah Teala velâhu fazlullahu aleyhi rahmetehu lahammel ta'ifetun min ay yudilluh ve ma yudillahu illa enfusuhum ve ma yuzillûneke min şeyin. Ve enzalahu aleykel kitabe vel hikmete ve allemelke ma lem tekune ta'melune ve kana fadlullahi aleykel alima. La hirete kesiren min necvahum illa men amara be sadakatin ev ma'rufen ev islahi beynen nas ve men yaf'al zalike tuğa emel zatillahi ve sevfe nutihi ecren azima. Eğer Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı, onlardan bir topluluk seni helak etmeyi kafalarına koymuştu. Fakat onlar ancak kendilerinden başka hiç kimseye helak edemezler. Sana hiçbir zarar veremezler. Allah sana kitap ile hikmet indirdi. Sana evvelce bilmediklerini öğretti. Allah'ın sana olan lütfu çok büyüktür. Onların danışma toplantılarının çoğunda hayır yoktur ama sadaka vermeye, iyilik yapmaya ve insanların arasını düzeltmeye davet etmeyi amaçlayan toplantılar müstesnadır. Allah rızası için böyle iyi fikirler verene biz pek yakında büyük mükafat vereceğiz. Birçoklarda Allah Teala'nın başka ayetleri de vardır Kur'an'da. Biz sadece bunlardan bahsettik. Bütün bu ayetler onların aleyhine indirilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gerçeği açıklamıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ve bu ayet-i kerimeler nazil olduğunda Beni Umeyrek hırsızlığından şüphelenen kişi bütün bu ayetlerin kendisiyle ilgili olduğunu düşündü ve bunu kabul etti ve hırsızlığını itiraf ederek bütün bu çalınan silahları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Rafa'ya sahibine getirdi. Hazreti Katada benim amcam çok yaşlıydı. İslamiyet'i kabul etmeden önce o cahiliye döneminde gözleri çok zayıf. Ben belki de kendi imanında zayıflık var diye düşündüm. Fakat silahları amcama götürünce Müslüman oldu fakat onun imanı zayıftır diye düşündüm. Fakat silahlar ona döndürülünce amcama götürdüm ve onun silahlarını geri verdiğimde ey benim yeğenim dedi amcam. Ben bütün bunları Allah Teala yolunda sadaka olarak vereceğim dedi. Katala ben o zaman fark ettim ki amcamın İslam'ı çok güçlü ve doğrudur. Ben gereksiz olarak ondan şüphe etmiştim. Bu ayet-i kerimeler indirildiğinde kardeşten birisi daha önce de bahsettiğim gibi farklı farklı şiirler yazmıştı. Onun kardeşiydi ve geldi münafıklar arasında idi. Allah Teala bir ayet-i kerime ve men yaşâ'u min sule min ba'dihi minallâhi huda ve yettebehu min sebilel müminine ve tevella neslihu cehenneme ve sa'ati mesihi innallaha la yughfir en yüşrike bihim ve yagfiri men zalike men yeşâ ve ben yüşrik billahi vallahi zalim. Kendisine doğru yol açıkça belli olduktan sonra peygamberlere karşı çıkmaya devam eden ve inananların yolundan başkalarına uyan kimseyi peşinde olduğu şeyin arkasına salacağız. Onu cehenneme sokacağız. Orası ne kötü kalınacak yerdir. Allah Teala kendisine ortak koşulmasını istemez. Ancak kim Allah Teala şirk koşarsa o en çok yoldan sapmış olandır. Münafık olan kardeşi selafayla kaldığında, İslam'dan çıktığında Müslüman bir
Sabit kendi şiirlerinden birisinde şöyle yazmıştı. Zülafa bunu duyunca yiyeceğini onun başına koydu ve onu dışarıya attı. Sen şiirle ilgili bir şey verdin. Bundan hiç kimse faydalanamayacaktır. İşte bunun karşılığı budur. Hazreti Said Hudri şöyle diyor. Bir keresinde bütün gecesini İhlas suresini okuyarak geçirdi. Kulüvallahi ahad. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirildiğinde o Allah-u Teala'ya hayatım elinde olan Allah-u Teala'ya yemin ederim ki İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'in 1/3'üne eşittir. Yani Allah-u Teala'nın vahdaniyeti Kur'an-ı Kerim'in temelidir ve bu onun içerisinde öğretilmiştir. Esselam'ın bildirdiğine göre Ebu Hanara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bildirdiğine göre Cuma günü öyle bir saat vardır ki eğer bir Müslüman özellikle bir şeyi ise Cuma günü ve dua ederse, iyi bir şey isterse Allah-u Teala'dan, Allah-u Teala hiç şüphesiz ona verecektir. Hazreti Ebu Hureyre bu elini göstererek sanki o an o kadar küçük bir zamandır. Ebu Hureyre vefat ettiğinde kalbimde Allah-u Teala'ya yemin ederim ki eğer Said Kudri'ye gidersem bununla ilgili, bu zamanla ilgili olarak soru soracağım. Belki onu biliyordur. Onun önüne geldiğinde o bir şey yapıyordu. Bu sizin elinizde gördüğüm bu bastonlar, diğer şeyler nedir? Bunlarda Allah-u Teala'nın lütfu vardır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları severdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bastonlarla yürürdü. Biz bunları yerine organize ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdik. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yerde bir tükürük gördü. Orada kıbleye doğruydu ve o bastonunu alarak onu temizledi. Siz namaz kıldığınız yere tükürmeyin dedi. Önünüze tükürmeyin çünkü Allah Teala sizin önünüzdedir ve o kıbleye doğru siz namaz kılmaktasınız dedi. Ben belki de bu tam bir Kur'an-ı Kerim'de emir yoktur ama bunu zikrettiği için biz bunu Buhari'de görmekteyiz. Kişi ayağına tükürmesin. Çok pislik bir yerde namaz kılınıyordu. Onun için ayağınızın altında tükürebilirsiniz ama başka bir yerde, başka bir talimatta daha sonra bir eğitim için sizin elbisenizi tamamen tertemiz olmalıdır. Ağzınızı, burnunuzu tertemiz edin namazdan önce ve pislikten uzaklaşın. Eğer mendiliniz veya bir beziniz varsa bugünlerde camide halı var demek değildir ki siz camide tükürebilirsiniz. Bu geçici bir talimat olup esas olarak o dinin o bölgesinde belli yerlerde tükürmeye izin vermiştir. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer gerçekten ihtiyacınız varsa onu temizlemek için bir bez veya mendille dışarıya çıkın ve kendinizi temizleyin buyurmuştur. Bu hadisi söyleyen kişi aynı gece çok yoğun bir yağmur yağıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını kıldırmaya geldiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Katada bin Numan'a baktı ve Katada dedi. Bu zamanda ne yapıyorsun dedi. Katada, ey Allah Teala'nın peygamberi,
Ben çok az kişi bugün namaza çok az kişi gelmiştir. Dışarıda şimşek çakıyor ve çok az kişi namaza gelmiş dedi. Ben de ilk gelenler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazı kılınca arkada bekle dedi. Namazımı bitince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Kitada'ya bir baston verdi ve bunu al dedi. Bu baston sana 10 adım ileri ve arkadan da 10 adım geriden sana adım verir dedi. Evine girdiğinde bir kişinin gölgesini görürsen bu bastonla ona vur dedi. Çünkü o şeytandır. Bu da öyleydi. Ebu Said şöyle diyor. Bunun sonucu olarak gerçekten bu bastonu sevdik. Çünkü bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem verdi bu bastonu. Biz bunu özel olarak kullandık ve bazen bize hediye verilirdi ve bu nimetlendirilmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bastonu çok severdi. Ebu Süleyman daha sonra ey Ebu Said belli bir zaman söylemiştir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günüyle ilgili olarak. O soruya devam etti. Bütün bu bastonları görerek onları düzelterek yine onlardan bahsetmiştim. Yine aynı sorusuna döndü. Ebu Hureyre'nin bildirdiğine göre Cuma günü öyle bir zaman vardır ki, öyle bir an vardır ki bu zamanı biliyorsunuz, duaların kabul edildiği zamanı biliyor musunuz? Buna cevap olarak ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e sordum ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. İlk önce bu saatle ilgili bana söyledi. Daha sonra bunu unuttum. Ebu Selma, yine Abdullah bin Selam'a gittim. Musnad bin Ebu Ahmet İbni Hanbel'in bildirdiğine göre bu zamanla ilgili olarak Cuma günü ki saatle ilgili, anla ilgili bir farklı fikirler vardır. Şundan böyle çıkartıyoruz. İlk önce bu Cuma günüdür. İkinci olarak günün son bölümüdür. Ve üçüncü olarak da bu ikindi namazından sonradır. Yine bunları burada bahsederim. Hazreti Ebu Hureyre'nin bildirdiğine göre Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cuma gününden bahsetmişti. Öyle bir zaman vardır ki Müslümanlar bu zamanı bulduklarında eğer dua ediyorsa Allah Teala'dan ne istiyorsa o kabul edecektir duasında. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eliyle işaret ederek bu zaman çok kısa bir zamandır dedi. Ondan sonra Sahih-i Müslim'de yine bir Ebu Kurta bin Musa Aşeri'nin bildirdiğine göre Hazreti Abdullah bin Ömer bana şöyle dedi. Babana Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ne söylediğini sordun mu bu Cuma günüyle ilgili olarak? Evet sordum dedi. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. O imam oturup namazını tamamladığı zamandır. Hazreti Abdullah bin Sama'nın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradaydı ve Allah Teala'nın kitabında belli zamanları bulmaktayız, belli saatleri bulmaktayız. Gerçek mümin namazını kılar ve zaman bulamazsa Allah Teala'ya dua ederse Allah Teala onun arzusunu yerine getirir. Hazreti Abdullah Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni göstererek belli bir zaman vardır, küçücük zaman diye gösterdiğinde evet dedim ben. Çok küçük bir zamandır. Bu zaman ne dedim? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu günün son parçasıdır dedi. Karanlığa doğrudur. Bu zaman gerçek bir ibadet zamanı mıdır diye sordum. Tabii neden olmasın dedi. Gerçek bir mümin namazını bitirip oturduğunda orada hala namazda demektir.
Allah Teala'yı namazdan sonra Allah Teala'yı zikrediyordur. Orada hala namazın manevi bir devamı vardır. Cuma'da öyle bir zaman vardır ki eğer herhangi bir Müslüman bunu ararsa ve Allah Teala onu kendisine vermesini isterse hiç şüphesiz Allah Teala ona verecek. Bu ikindi namazından sonradır. Burada Cuma'dan bahsedilmiştir. Fakat bu hadis asırdan sonradır. Bu Müslim'de bahsedilmiştir. Hazreti Musallama bu zamanla ilgili sorduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Bu zaman günün son bölümüdür. Bununla ilgili Hazreti Müslim Maud kendi tefsirinde Cuma ve Ramazan demiştir. Birbirlerine benzer. Cuma duaların kabul edildiği gün, Ramazan da duaların kabul edildiği aydır. Cuma ile ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir kişi Cuma için gelirse sessizce oturup Allah Teala'yı zikreder ve imamı beklerse ve Cuma'yı hutbeyi dinlerse ve Cuma kılarsa ona özel bir nimet indirecektir ve belli bir zaman Cuma'da belli bir zaman vardır. Kişinin ne zaman dua ederse kişi onun duaları kabul edilecektir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'dan bahsetmiş. Belli bir zaman vardır. Öyle bir zaman vardır ki Müslüman o zamanı bulduğunda ve ayağa kalkıp namaz kıldığında o namazında istediğinde Allah Teala da onu verecektir. Şimdi bu zaman çok küçücük bir zamandır. Bu Buhari'de de belirtilmiştir. Daha önce de bahsettiğim gibi. İkinci Halife Hazretleri ilahi kanunlara göre biz bunu ancak Allah Teala'nın yoluna çağıranların duaları kabul edilecektir. Allah Teala'nın yoluna, sünnetine çağıranların duaları kabul edilecektir. Allah Teala'nın kurallarına göre bu çok büyük bir nimettir. Öyle çok kolay olan bir şey değildir bu. Cuma ikinci ezandan Cuma namazının bitişine kadar devam eder. Biz bu zamanı küçük bir Cuma hutbesi ve namaz çok kısa bir zamandır. Eğer hutbe uzunsa veya bir buçuk saat ise bir buçuk saat esnasında kişi dua ederse bu dualar kabul edilecektir. Bununla birlikte bu 90 dakikada kişi ilk dakikada duaların kabulünde, ikinci dakikada veya üçüncü dakikasında duaların kabulünde ta ki 90 dakikada kişi hangi dakika bu zamanın duaların kabul edildiği zamandır diye söyleyemez. Hangi dakikada duaların kabul edildiğini bilemez. Bu 90 dakika içerisinde başarılı ise duaların kabul edilmesiyle ilgili olarak bütün 90 dakika dua edecektir. 90 dakika devamlı olarak dua edip dikkatleri öyle herkesin yapabileceği, dikkatleri tutabileceği bir şey değil. İkinci hazretleri şimdi ben namaza geldim. Bazı kişiler 5 dakika bile dikkatlerini veremezler. Cuma hutbesinden önce kişi sağa sola bakar. Bazı insanlar sünnetini kılar bile gözleri sağa sola bakar namaz esnasında. Sünnet 2-3 dakika tutar. 2-3 dakika esnasında bile bazen insanlar sola, sağa, aşağıya, yukarıya bakarlar. Ben bunları gördüm Müslüman. Eğer sadece 2-3 dakika dikkatlerini veremiyorsa 90 dakika ve devamlı olarak Allah Teala'yı zikretmesinde öyle bir kolay bir iş değildir. Huzur burada zamandan bahsedilmiştir. Ayrıca devamlılık, dikkat ve konsantre gerekir. Bunun için çaba sarf etmek gerekir. Bu öyle kolay bir şey değildir. Yoksa biz dua ettiğimizde birkaç dakikada hemen kabul edilecek demek değildir. Kişi
O hangi dakikalarda duaların kabul edildiğini bilemez. Dikkatlerinizi başka yere çevirmeden devamlı olarak dikkatleri duaya çevirmek kolaydır. Allah Teala'nın Cuma'nın nimetlerine ermek için çok gayret sarf etmek gerekir. Bundan sonraki sahabe Abdullah bin Mazum, Hazreti Abdullah bin Mazur, Kureyş'ten olup Cuma kabilesindedir. Annesinin ismi Sadela Amas, Hazret Osman Mazun, Hazreti Usama bin Mazum, Hazreti Usama bin Mazum kardeştiler. Hazreti Abdullah bin Ömer onlarla ilgiliydi. Hazreti Ömer'in kardeşi Zeynep ile ilgiliydi. Yezid bin Raman bildirdiğine göre Hazreti Abdullah bin Mamun, Hazreti Usama bin Mazum Dar-ı Akram'da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'la birlikteydi. Bundan önce İslamiyet'i kabul etmişti. Hazreti Abdullah bin Mazum ve üç kardeşi Hazreti Adama, Hazreti Osman bin Mazun, Hazreti Said bin Mazum Abesinya göç edenlerdendi. Habşa'ya hicret ettikten sonra Kureyşliler iman ettiler diye bir söz duydular ve hicret eden sahabelerle ilgilidir. Müslümanların yapılan zulümler gittikçe arttığında Müslümanların Etiyopya'ya göçmelerini istedi. Abesinya'nın hükümeti kendi yönetiminde bir zulümlük yoktu. Onun zamanında Abesinya'da Hristiyan hükümet vardı. Orada kral Linges'te ismi orada bulunuyordu ve birçok Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına göre peygamberliğin 5. yılında 11 kişi ve 10 kadın Abesinya'ya hicret ettiler. Onlar hicret ettiğinde Mekke'den çıktıklarında Şueva denilen yere gittiler. Allah Teala onlara bir nimet verdi. Onlar bir gemi buldular. O ticaret gemisiydi. Tam kalkmak üzereydi. Onlar gemiye bildiler huzur içerisinde. Abesinya'ya, Habeşistan'a gittiklerinde Müslümanlar orada çok huzurlu bir hayat yaşadılar ve Kureyş'in zulmünden orada kurtuldular. Tarihçinin de bildirdiği gibi, yine ben bundan daha önce de bahsetmiştim, belli sözleri duyduklarında geri döndüler. Hicret edenler o kadar uzun süre kalmamışlardı Habeşistan'da. Şimdi Kureyşliler bütün hepsi Müslüman oldu diye duydular ve şimdi Mekke'de huzur var dediler. Bunun sonucu olarak da bütün göçmenler daha düşünmeden hemen geri döndüler. Mekke'ye geldiklerinde bu söz sadece söz, laf olduğunun farkına vardılar. Müslümanları Abesinya'dan Mekke'ye Kureyşliler tarafından döndürülmesini istiyorlardı. Bazıları döndüler, bazıları ise Mekke'de belli kişilerin korumasına girdiler. Bu da uzun süre kalmadı çünkü oradaki zulüm gittikçe daha da arttı. Hiçbir yerde barış yoktu, emniyet yoktu Müslümanlar için Mekke'de. İşte o sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kere daha talimat verdi ve sizler yeniden göç edin dedi. Diğer Müslümanlar da gizlice hicret için hazırlık yapmaya başladılar. Fırsat geldiğinde Mekke'yi bırakacaklardı, terk edeceklerdi. Sonuç olarak Abesinya'ya gidenler 100 kişiydi. Bunların arasında 80'i kadın, diğerleri
erkekti. Bu ikinci kez Habeşistan'a hicret idi. Abdullah bin Mazud'la ilgili olarak o ikinci hicretten geri gelenler arasındaydı. Yeniden o geri döndü. Belki de Medine'ye gitmişti. Abdullah bin Mazum Medine'ye hicret ettiğinde, Medine'ye geldiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sahil bin Ebeyd bin Sahir ile bir bildirmeye göre Hazreti Abdullah bin Mazum, Utbe bin Amir, Resul sallallahu aleyhi ve sellem onları kardeşlikle birleştirdi. Hazreti Abdullah bin Mazum, Hazreti Osman bin Mazum, Hazreti Hutama bin Mazum, Hazreti Sahil bin Mazum, Bedir Savaşı'na Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldılar. Hazreti Abdullah bin Mazum, Bedir Savaşı'nın dışında Uhud, Hendek ve diğer savaşlara da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber katıldı. Hazreti Abdullah bin Mazum, Hazreti Osman 3. Halife zamanında hicretin 3. yılında vefat etti. Allah Teala bütün bu sahabelerin makamlarını yükselsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر